Ағбандағы харахтаң уян кӧрчеткен кізілер библиотеказы саблығ кибелісчі Расул Гамзатовтың 100 чазына чарыдылған кӧзідіг тимнеп салды. Пу чапсых проектнең аның сайтында кӧзідіглер пӧлиинде танызып аларға чарир. Чапсых кӧзідіг библиотеканың хығырығҷыларына, Расул Гамзатовтың чайаачы тоғыстарына хынчатхан кізілерге паза даа пасха кізілерге тузалығ полар. Мында харах оды уян хығырығҷыларнаң пасха кемге дее саблығ кибелісчінің чуртас чолынаң, чайаачы тоғызынаң танызып аларға чарир. Ол ӱгренҷілерге паза студенттерге дее маңат полызығ пирер. Пу чыл піс, ниме, Расул Гамзатовтың тоғылах чазына чарыдылған аймах пасха мероприятиелер иртірчебіс. Ол санда пістің кибелісчілер аразында марафон, Гамзатовтың, ниме, кибелістерін хығырчам тіп, андағ ол региональный пістің марафон полча. Паза онлайн выставка иртірілче Гамзатовтың, ниме, тоғыстарына чарыдылған. Брайль шрифтең пілчеткен хығырығҷылар аразында чыл сай республика синінде марығ иртче. Пӱӱл оларның пірсі Расул Гамзатовха чарыдылча. Харахтаң уян кӧрчеткеннерге паза кӧрбинчеткеннерге чарлалған марығда араласчылар саны полған на сай кӧптелче. Анда интернет пастыра кибелістер хығырарға паза кӧглер толдырарға чарир. Ідӧк библиотека істінде кӧрігҷілернең чоох алызып алҷаң оңдай пар. Анзы ӧӧнінде чон алнында сығарға туртухчатханнарға кӧрілче. Марығ араласчылары ӱс ӧмее чарылчалар: 14 часха теере, анаң 18 часха теере, соонаң 18 частаң улуғлары. Постың узын 8 сентябрьға теере сынирға чарир полар. Пӱӱнгі кӱнде пістің 20 кізі пазын салған. Но кӱскӱде ідӧк сағынчабыс. Пістің Журавлик садик, паза районнарда, паза пістің городтарда сала, ниме, андағ адаптивный группалар пар садиктарда. Олар аралазарбызох тіп, ниме, пиргеннер піске андағ. Пістің харах хомай кӧрчеткен школаның палалары аралазарлар, олар кӱскӱде килзе, 8 сентябрьға читіре маңнан халарлар. Ниме, килгеннер пісер Сойан городтағылар паза Харатастағы хығырығҷылар, Ағбаннаң кӧп аралазарлар. Ағбандағы харахтаң уян кӧрчеткен кізілернің библиотеказы пасха регионнардағы библиотекаларнаң пик палғалыс тударға кӱстенче. Ол санда Дагестан Республиказынаң. Пу региондағы харахтаң уян кӧрчеткен кізілернің библиотеказынаң олар хада пірге тоғынарға 2022 чылдох чӧптес салғаннар. Аның хоостыра ікі культура кіні удур-тӧдір кирек пілістернең ӱлезерге кӱстенче. Іди пӱӱл Расул Гамзатовтың 100 чазын таныхтап, Дагестаннаң Ағбанзар чапсых сыйых килген. Саблығ поэттің Брайль шрифтең пазылған кинделері. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.